Yummy. Ice cream good. Uy! Tumatakbo. Ice cream yummy. Ice cream good, dali. Dito, dito. May kalaro kasi siya. Yung kulit niya. Oh. Siya maperme. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Bawal yan, be. Ice cream yummy. Bilisay mo na. Ice cream good. Ice cream yummy. Kulit muna. Kulit. Oh. Kaya ni Teo yan. Makulit yan. Sige. Sino tapos to? May nakita ka. Kita pa ito, be. Nakaimbot. Yun po kami. Doon po yung bahay namin. Ice cream yummy. Ice cream good. Tapos si Teyang, makulit na anak. Yan yung pusa. Ala, takot ka naman sa pusa.